Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 12 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Lotorite Lasante i konfirmen ki en ka lanmor ki ti arive semenn pase i lye a COVID-19. Antretan, 46 nouvo ka in rekorde ozordi. En pti pe plis ki lanmwatye dimoun ki ti'n pran zot premye doz vaksen Sinopharm in al pran zot dezyenm doz. Gouverner Labank Santral i met lanfaz lo lenportans ki bann labank i kontinyen donn kliyan servis atraver lezot platform elektronik. Plizyer biznes i eksprim konsern ki zot biznes i kapab fermen si zot pa ganny permisyon pour reouver apre revizyon ki Minister Lasante in fer. Travay in konmanse lo sa morso later Anse La Mouche kot en nouvo lotel pe al konstri. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lotorite Lasante i konfirmen ki en ka lanmor ki ti arive semenn pase i lye a COVID-19. Sa i fer ki ziska prezan in annan wit lanmor relye avek sa pandemi. Antretan, ankor 46 nouvo ka sa maladi in rekorde, parmi i 34 Seselwa e 12 etranze. Trwa parmi sa bann nouvo ka i lo Praslin, tandis ki larestan 43 i lo Mahé. Dan sa bann nouvo ka, 38 ti ganny teste ant le 8 ziska le 11 Fevriye. Avek sa 46 nouvo ka, sa i fer ki aktyelman dan pei i annan 569 ka aktif sa maladi. 1271 lezot in rekipere, parmi 35 ki'n kit bann sant izolasyon ozordi. Ziska prezan, Sesel in annan 1848 ka COVID-19 depi ki premye ka ti rekorde lannen pase. E touzour relye avek sitiasyon COVID-19 dan pei, STC in rezet alegasyon ki pe sirkile lo rezo sosyal ki annan plizyer ka pozitiv COVID-19 dan hypermarket. Dan en kominike, STC dir sa bann alegasyon pa fonde e ki malgre ki en travayer kot son supermarket Bois de Rose ti teste pozitiv, sa transmisyon ti napa nanryen pour fer avek son loperasyon. STC in dir ki zot pe kontinyen travay pros avek Minister Lasante pour asire ki son bann travayer e osi bann kliyan ki servi son bann fasilite i an sekirite. Sa i enkli plizyer mezir prevansyon e tes kont COVID-19 ki'n ganny met an plas dan tou son bann fasilite ki enkli lo Praslin e La Digue. E antretan, ziska prezan, zis par anba 14,000 dimoun in fini pran zot dezyenm doz vaksen kont COVID-19, sa se vaksen Sinopharm. Sa parmi zis par anba 26,000 dimoun ki'n fini pran zot premye doz. Sa sif i reprezant en pti pe plis ki lanmwatye lakantite dimoun ki'n pran premye doz ki'n fini pran zot dezyenm doz. Zis lazournen yer, en pti pe plis ki 3000 dimoun ti al pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm. Yer ti osi annan 171 dimoun ki ti osi al pran zot premye doz Sinopharm e 31 dimoun ti osi al pran zot premye doz Covishield. E touzour dan lalit kont COVID-19, Minister Lasante in resevwar ankor plis donasyon avek sekter prive pour ed li zisteman dan lalit kont sa maladi. Lakonpannyen sekirite Cat Security in fer en donasyon 40,000 roupi avek Minister Lasante. Reprezantan sa lakonpannyen, Colin Underwood, i dir ki bi sa donasyon se pour ede dan lalit kont COVID-19. Cat Security, mon prezant sa chek pour ed Minister Lasante kont sa lager kont COVID-19 ki pe ravaz nou pei. I a ed li dan sa lager. Konman en lakonpannyen, ou'n vin kot nou avek e kontribye a ki ou annan, a ki ou kapab donn nou, e nou apresye en kantite. I osi en mesaz pour tou lezot lakonpannyen dan Sesel, pti, gro, ki zot osi zot kapab kontribye. Tanka lakonpannyen DHL, li in prezant sa minister avek 100 000 sereng ki pou al ver progranm vaksinasyon. Sa lakonpannyen in fer sa prezantasyon apre ki ti'n fer donasyon lavaler 220 000 roupi avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House pli boner sa lannen. Sa ti pou zisteman aste bann sereng avek. Nou pe donn, nou pe prezante avek Lasante. E parey mon dir tou dimoun osi, si kapab swiv parey mon pe fer. E nou pe eseye pou donn tou dimoun travay ansanm e ekout Lasante ler i koze e ekout byen tou dimoun. Plizyer propriyeter in dir zot pa konpran akoz zot pa pe ganny permisyon pou ouver zot biznes, menm si zot pe swiv bann protokol e direktiv ki Minister Lasante in met an plas pour rezon COVID-19. Serten in menm eksprim konsern pour lefe ki dat pour zot reouver pe kontinyen anvoye. Sa bann biznes i sirtou bann lo Eden Island, bann restoran, spa ek gym. Dan ka bann takeaway dan lavil, zot in dir ki zot biznes pe kontinyen dan kad mezir ki Minister Lasante in demann zot pou swiv. Dan lavil Victoria, bokou biznes i fermen, an kontan bann restoran e takeaway. Bann takeaway ki ouver i sanble pe swiv direktiv Minister Lasante, par egzanp, i annan bann lansenny lo batiman ki endik bann direktiv ki kliyan i merit swiv. Selwyn Rose i propriyeter Chicken King ki sitye kot car park Lari Bazar, i dir lavant pe fer selman lo komann par email oubyen telefonn. Nou servis nou fer li lo par manzay, ou kapab fer kontak. Apre annan nimero lo laport deor, ou kapab pran, apre ou vin kolekte. E ki zot meni prensipal la? La nou fer zis chicken and chips, nuggets, sosis and chips, se tou. Kot Chicken House, Lari Quincy, nou ti osi obzerv en tranzaksyon en pe parey. Bann biznes ki pli lwen avek lavil, kot konsantrasyon dimoun i mwens, pe osi santi lenpak restriksyon COVID-19. Manager ki osi chef kot takeaway Spice and Bake Anse Aux Pins, Clifford Seafloor, in dir ki napa swa dan sa sitiasyon COVID-19, me pou kontinyen debrouye malgre defi. Beau Vallon, kot kafeterya e restoran Dalidia, son propriyeter, Lydia Azemia, i dir i annan en pti pe plis ki en mwan son biznes i fermen. Madanm Azemia i anploy senk travayer ki i dir zot kot lakaz, vi ki napa louvraz pour zot fer, zot saler i atraver lasistans gouvernman FA4JR. Akoz depi ler restriksyon, nou pa pe ganny kliyan, nou pe fer zis lo call, me selman i napa bokou dimoun ki call. Yer, Komisyoner Lasante Piblik ti anons bann nouvo kategori biznes ki pou ouver, restoran pa lo sa lalis. Ki ou panse lo la? Eski ou krwar in ler pour restoran ouver kan? Pour ouver, non, me selman pour take away, wi, i ok. Akoz nou bezwen respekte en pe pour prevent plis ka. Pour mwan, i ok zis take away, me selman zis akoz napa personn. Propriyeter Boardwalk, ki sitye Eden Island, Savita Parekh, pa siport sa pozisyon. I santi ki kapab ganny permisyon pour reouver. I dir in pran tou mezir ki Minister Lasante in demande pour protez travayer e kliyan. An Me, ler nou ti reouver, i ti dir nou met tou bann mezir an plas pour nou kapab operate, pour nou kapab anpes sa viris propaze. Mon pwen se, kwa ki diferan an Me ler nou ti reouver avek tou sa restriksyon, e la, akoz nou pa kapab operate with the same SOP, kot nou bann mezir ganny pran, latab i ganny sanitize, sez i ganny sanitize, apre sa kliyan i ale. Mon krwar si nou tou nou pou kapab operate si i les nou mars parey nou ti pe fer an Me. Akoz mon pa war nanryen in sanze mwan. Nou still annan sa viris, e sa viris i la pour reste pour en pe letan. Minister Lasante i dir letan zot pran bann desizyon, zot konsilte avek sekter prive atraver SCCI. Eski ou atraver SCCI ou'n ganny konsilte? Non, mon pa'n ganny konsilte. Mon fek ganny en call yer atraver SCCI, ki zot in ganny dir pour dir zot in ganny mete la pour pran konsern avek tou biznes prive. Mwan, mon pa en manm SCCI. So, dan lepase, mon konsern pa'n zanmen ganny ariv devan. Ou konpran? I la ki mon tande SCCI, so mon'n anvoy en email yer kot SCCI pour mon gete kote nou kapab bouz devan. But in the meanwhile ki SCCI pe travay lo la, mon pa dakor pour mon reste fermen. Mwan, mon ti pe look forward Lendi, nou tou nou sipoze ouver parey i ti'n donn sa dat. La, i dir nou koumsa lafen di mwan, lafen di mwan ki pou dir nou ankor. Madanm Parekh in dir ki antretan in ouver en biznes take away i annan 2 semenn, me reveni ki sa take away i fer pa neseserman kouver depans biznes Boardwalk. kekfwa en 5% reveni ki pe antre atraver sa takeaway. Kekfwa pa ni 5. Mon pa ankor ni ouver en mwan antye pour mon kapab fer en kalkilasyon. Selman baze lo par semenn, i vreman nanryen. Mon kapab dir ou, pour mon kapab kouver mon kou, mon bezwen mon 525 000 roupi tou le lafen di mwan. E napa en takeaway ki pou kapab anmenn ou 525 000 roupi. Fodre mon pe met lord dan sa bwat takeaway pour mon vann. Akoz nou annan rent pour peye, sa osi mon pe donn ou sa figir, i baze lo en rent reduction ki nou'n gannyen. Sansan i ti pou plis ki sa. I annan biznes parey Eden Holistic Spa, ki son propriyeter i Sabine Hanna, ki santi ki fason pa zis dan mannyer serten biznes i kapab ouver e lezot non. If that would be the case, that hair salons are open and spas not allowed to open, it would be clearly a discrimination and absolutely unfair, because there is no difference from the treatments. They offer as well manicure and pedicure. The opposite is the space. There are more crowded and smaller the spaces and everything as the most of the spas. Even you have single treatment rooms, you are by one-on-one. And we managed, since the pandemic opened, we have strict guidelines with hygienic and everything. So we really put them in place. None of our clients, nobody was at risk at all. Propriyeter Gym H3 Extensive, ki sitye Perseverance, Jean-Jacques Odoul, li osi swete ki bann gym i ganny permisyon pour reouver. Dan komansman nou'n met en blanket ban pour tou dimoun. Ler nou'n leve, nou ti pe ekspekte ki sa blanket i ganny tire menm parey ki in ganny mete. Vi ki nou'n realize ki bann ka COVID ti bokou mwens avan ban, so sa ki i pe montre ou se ki pa sa bann biznes vreman ki'n ganny targete ki lakoz sa spread COVID. So vreman mon pa tro tro konpran akfer en parti kapab kontinyen operate, me nou, nou still bezwen fermen. So vi ki bann hairdressers ek bann barber shops i kapab reouver on appointment only, nou osi tre fasil pour nou operate ek on appointment only. Nou kapab ouver, par egzanp, nou fer bann time slots, nou pran petet senk kliyan par erdtan, nou fermen 15 minit, nou re-sanitize the whole space and we go on like that pour lazournen. Me at least i a donn nou en, konman dir, en pti soulazman ki nou kapab operate, menm si pa to full capacity, me at least nou kapab operate akoz tou nou bann running cost, they're still there. Bann biznes ki pa'n ganny permisyon pour reouver apre revizyon ki Minister Lasante in fer sa semenn, petet sa i kapab sanze ler lot revizyon i fer lafen sa mwan Fevriye. Labank Santral pe ranforsi mezir pour asire ki bann labank i kontinyen zot loperasyon dan en fason ki pa poz en danze pour lasante travayer e kliyan osi, la avek sitiasyon COVID dan pei. Gouverner Labank Santral in dir ki gouvernman, biznes e piblik i bezwen kapab ganny akse avek finansman menm pandan letan restriksyon. Dapre Gouverner Labank Santral Caroline Abel, pandemi COVID-19 in afekte tou lenstitisyon banker. Pour Labank Santral li menm, servis pa'n ganny afekte tro bokou, menm si i annan serten servis lo kontwar ki'n ganny sispann pour lemoman, par egzanp, si dimoun i oule esanz bann vye larzan. Par kont, bann lezot labank komersyal, zot in ganny afekte severman, sirtou bann ki pli pti. Depi le 3 Fevriye, Bank of Ceylon, baze lo gidans lasante, in bezwen fermen akoz enn son staff ti'n ganny afekte. Yer, Credit Union, son Merkredi swar, son CEO ti advise nou pour dir son brans La Digue pe ganny afekte akoz enn son staff ti en kontak prensipal dan en ka pozitiv. Bann lezot labank, zot pe reste operasyonnel, me selman i annan en defi ki bann labank pe fer fas avek. Akoz depi lannen pase ki zot pe sey fer se kree bann diferan team ki zot rotate. Akoz sa i form parti sa ki nou dir sa business continuity pour fer sir pour dir toultan si dan en team i ganny afekte e sa group dimoun petet i ganny retire, akoz si zot ganny afekte, i annan en lot team la ki kapab kontinyen donn sa servis. E sa se en keksoz kontinyel. Si plis staff i ganny afekte, i annan bann brans ki kapab fermen. Gouverner Labank Santral i dir ki neseser ki gouvernman e piblik i kapab ganny akse avek finansman, ki biznes i kapab ganny akse avek bann laliny kredi, e ki Labank Santral osi i kapab ganny akse avek bann lenformasyon banker ki diriz polisi ki sa lenstitisyon i met an plas. Anliny avek zefor pour annan sa lasirans, Labank Santral i an diskisyon avek tou lenstitisyon finansyel, kot i pe demann zot pour annan lezot platform pour ofer zot servis ki zot bann kliyan pa bezwen vin kot labank. Sa i enkli servis online banking, bann app, peyman ouswa tranzaksyon atraver kart e servis ATM. La, Gouverner Labank Santral pe ankouraz piblik pour servi sa bann platform elektronik ki a limit kontak, letan e risk ki COVID-19 i propaze kot bann labank. Si nou fer sa, i pou ed bann labank kapab donn sa servis, akoz nou konnen pour dir lamazorite letan bann dimoun ki vin kot labank, bann dimoun aze sirtou, petet zot pa kapab servi bann lezot servis, oubyen zot pli kontan ganny en servis personnalize. So, si nou ki kapab, nou servi sa bann lezot fason, then i ed sa bann lezot dimoun, parey dimoun aze, pour ganny sa servis e pli vit. Ki protez nou konman en kliyan e i protez bann staff labank komersyal. Akoz kanmenm nou pou dir ouver labank pour pli lontan, si napa staff pour vin travay, nou pou war nou bann labank pe fermen e bann servis ki nou oule bann labank i ofer, i kapab ganny afekte. Labank Santral i fer rapel ki dimoun ki annan en kart ATM i kapab servi sa kart kot nenport ATM ki disponib, pa neseserman zis masin ATM sa labank, e tranzaksyon lo bann masin ATM i pou nanryen. E rezerv deviz etranzer ki pei i annan i ase stab pour lemoman. Gouverner Abel in dir sa i prensipalman akoz Labank Santral pa pe met deviz lo marse e i pa ni pe menm donn SEYPEC e STC. Antretan, dolar e ero pe kontinyen avek sa tandans pour stabilize. Dernyen lenformasyon yer, en dolar an mwayenn ti pe vann 21 roupi 60 e en ero 26 roupi 17. E dan toulede in montre en amelyorasyon lo dernyen lenformasyon le 4 Fevriye, kot in vin en pti pe pli bon marse pour aste sa de deviz, e an term valer i en rediksyon 8 sou lo dolar e 3 sou lo ero. Ler nou regard bann tranzaksyon pour sa dernyen semenn ki'n fini le 10 Fevriye, ti annan lavant 6.9 milyon dolar, e sa ki'n ganny aste i 5.8, e ankor lo toulede i montre en rediksyon, me si nou get ladiferans pour sa semenn, se ki i annan plis ki'n ganny vann ki'n ganny aste. An term rezerv, an gro nou annan 536 milyon dolar, sa i lenformasyon yer, e sa ki nou kapab servi 397 milyon. So, pour lemoman, sa ki nou kapab servi i ase stab dan sa bann dernyen semenn. An vi ki nou pa pe servi pour met dan marse, i prensipalman pour nou pe pey bann depans gouvernman pour lemoman. Travay pour netway later kot en nouvo lotel e lezot fasilite pe al konstri Anse La Mouche in fini konmanse. Lotorite Planning i dir ki permisyon pour konstri sa lotel e nouvo semen Anse La Mouche ti donnen an Oktob 2020 e tou prosedir ti ganny swiv. Me pli boner sa semenn, en petisyon in ganny remet avek Prezidan Ramkalawan ki demann gouvernman pour revwar sa devlopman Anse La Mouche. Letan en dimoun i lo gran rout Anse La Mouche, i pa ti ava remarke ki annan gran keksoz ki pe arive lo sa morso later Anse La Mouche, kot en nouvo lotel kat zetwal e lezot fasilite pe al konstri. Sa proze lotel i kouver de parsel later, se 7983 e C6626, ki sitye ant Ice Plant Anse La Mouche e krwaze semen Les Cannelles Baie Lazare, e ki mont dan montanny ziska an montan Mon Plaisir. Me letan i avans pli anndan, i kapab vwar ki travay pour desifre later e konble lanmar pour konstri nouvo semen in fini komanse. Letan en miting konsiltativ ti ganny organize an Out 2019 pour prezant sa proze ek piblik, sa proze Anse La Mouche i sipoze annan plizyer konponan, tel ki en lotel kat zetwal avek 120 lasanm, ki aprezan pou ganny zere par lakonpannyen Hilton. Dapre sa menm miting, sa proze i osi annan lezot konponan, tel ki en vilaz komersyal, fasilite lwazir, akomodasyon rezidansyel e konstriksyon en nouvo semen. Vi ki semen aktyel lo lakot Anse La Mouche i ekspekte fermen avek sa proze. Gete, semen fini ganny fer. Zot pa pe bat nou latet. La i la, personn pa kapab dir nou pe manti. La, la, ou war, zot war zot menm ki pe ganny fer la. Pourtan, i annan en petisyon ki serten dimoun e lorganizasyon non-gouvernmantal in sinyen ki demann gouvernman pour revwar sa proze Anse La Mouche. Nou ti vizit sa landrwa avek en group zabitan ki pe milite pour gouvernman revwar serten konponan sa devlopman. Nou pe esey dir kit nou lanvironnman parey, pa destroy nou wetland, apre kit nou semen, fer zot proze, mont en pe pli o si zot anvi fer zot proze. Nou napa problenm ek zot proze. I ava anmenn en pe larzan dan lekonomi, be selman kit nou lanvironnman parey i ete, pa disturb nou lanvironnman. Cyril Bonnelame, Chairman Board Lotorite Planning, i dir ki Lotorite Planning ti donn permisyon le 1 Oktob 2020 pour konstriksyon sa nouvo semen Anse La Mouche. E permisyon pour konstri lotel e lezot fasilite ti donnen le 10 Oktob 2020. Normally ki nou fer nou, ler en proze vin kot nou, the process is nou refer li. Sirtou en gro proze koumsa. Tou proze selman, selman li i vin pli gro. I annan son process kot nou anvoy kot referral agencies, e li sa en proze kot parey ou konnen, fer EIA, so lanvironnman i en major player ladan, kot environmental process i ganny fer. So ler i vin kot nou, i annan bann scoping meetings ki ou fer avek bann dimoun pour fer sir pour dir nou tou nou konnen ki nou bout, ki nou bezwen fer. E lanvironnman osi, zot fer zot bout, kot zot asize, zot regarde ki lenpak ki pou annan, si fodre fer EIA, kalite EIA ki bezwen fer. And tou sa la in ganny fer. And in that process, i annan consultation avek bann interested parties. Me serten zabitan Anse La Mouche i dir ki apre sa miting konsiltativ ki ti fer an Out 2019, i napa okenn lezot diskisyon. Sa i pa vre. Mon ti ganny, nou konn espere. Zot ti anvoy nou de trwa email. Akoz ti donn nou email address, apre from there nou pa'n tann ankor nanryen. Wi. Ou konpran, mon ti resevwar en pe email, mon lir, apre from there nou pa'n tann nanryen ankor. Ti annan en koze ki ti dir wi pour fer meeting. Dezyenm pour fer, be zot pa'n fer la dezyenm meeting. Ti mon'n ganny kopi email e menm let ki'n ganny anvoye depi lannen pase kot Planning, kot sa bann group pe met zot lobzeksyon. Email in anvoye kot ansyen CEO ou menm konman chairman, ki zot pe dir ki zot konsernen ki bann konsern oubyen bann pwen ki bann dimoun ti mete lo sa proze Anse La Mouche depi sa meeting ki ti ganny fer an 2019 pa pe ganny adrese, or i napa okenn konsiltasyon depi 2019 ziska 2020, kot ou dir mwan i annan sa approval ki'n donnen pour proze demare. I napa okenn konsiltasyon avek okenn dimoun pour adres zot konsern oubyen pour koz avek zot pour war kote en konpromi i kapab ganny fer. Akoz sa pa'n arive? Wi, Michel, ler ou dir mwan okenn dimoun, anybody can demande. Mwan i annan en dimoun, zis en dimoun ti call mwan lo la, e mon ti dir li, i annan en process pour fer, and do the process, and it's the same process. Ou vin kot Planning, i annan en process. The process is, pour dir ou annan en issue, i annan en appeal process. You appeal. Akoz, Michel, si mon pou entertain 75 dimoun, and mon pe fer, or Planning pe fer en lot process, that's the process. Where do you stop? E zisteman, savedir ki mannyer sa, letan depi dernyen meeting 2019, ki'n annan sa premye konsiltasyon, serten pwen in ganny met devan, approval in gannyen, ou dir, an Oktob 2020. Si nou regard spesifikman bann pli gran konsern ki ti ganny met devan, sa road diversion, kestyon lanmar, kestyon groser lotel li menm, ki mannyer sa bann, letan ti'n donn sa approval, ki mannyer spesifikman ki sa bann konsern in ganny adrese, ki zot santi zot konfortab, ki zot in donn sa approval? Nou ki nou fer, Planning Board, we not the expert. Or there are some experts in different fields. So we go back to referral agencies. Ou dir mwan road. You go to Land Transport and Road Division, feedback ki nou gannyen apre, se, OK, nou pran an konsiderasyon, it meets our way of building a road. Nou pran an konsiderasyon sa ki zot ti pe dir, la i mars, e menm zafer seksyon wetlands, menm zafer sak departman. And all feedback coming to the board here, i dir, get sa, nou pran an konsiderasyon, demen si i annan kestyon around it, nou kapab zistifye. Sa group zabitan i osi pa satisfe avek rapor lo lenpak sa devlopman lo lanvironnman. EIA report ki ti fer par bann konsiltan ki zot ti'n anploye, me selman konman sa bann konsiltan i ganny anploye par sa bann developers zot menm, zot pa totalman endepandan. Zot ti dir an term vezetasyon, napa telman plant andemik, etsetera. Me selman mwan, letan mon'n lir sa rapor, mon ti vwar li tre superficial, konmsi pa'n ase al an detay. Zot ti koz lo zis enn de plant ki annan dan sa lanmar, me mwan mon'n marse dan sa lanmar, i annan en kantite, i annan en gran varyete diferan plant ki pouse dan wetlands, i annan diferan mangliye, parey ou war, mangliye zonn, mangliye rouz, diferan. An plis ki sa, sa rapor ki zot ti fer pa nonm ditou bann zannimo, lavi zannimo dan delo, parey Michel in dir. Zot pa ti nonm ni pwason, ni krab, ni poul donay. Zis plant. Sel rekomandasyon ki zot in fer pour proteksyon, se ki sa lakonpannyen i bezwen fer en Environment Protection Plan. Ki pou mete ladan pa dir. Environment pou donn sa approval, an prenan kont sa bann konsern ki sa bann dimoun i annan. So, let go back to developer pour dir, get sa, Cyril i dir non, fodre ou 1 met ek larivyer, ouswa fodre ou pa koup sa pe dibwa. Si sa i OK, ki pa bezwen en additional gran process, zot donn sa go ahead. E as far as we at Planning are aware, they've done the due diligence on what was the concern done, and they reckon that the project can be implemented without any environmental impact. Akoz pour sa devlopman, zot dir zot bezwen beachfront, e se pour sa rezon ki zot in fer en lot bay pour sa de morso, i annan de morso later ki bord avek lans la devan, e plizoumwen i form parti lans. Dapre lalwa Environment Protection Act, lans i propriyete piblik ziska the high water mark. E konmela mannyer delo pe monte, parey nou vwar, i annan disab partou ziska anler lo bor semen. Me alor, koman gouvernman in kapab pas en lot bay avek sa lakonpannyen pour sa de morso later dan bor lans? Wi, nou pe pran kalou, tou Anse La Mouche. E ler tou fer sa semen, nou pa pou ganny nou kalou pour nou servi. E akoz sa i nou natirel, nou lokal, e tou zot i kontan. I fer apepre 11 an mon reste la. Delo ti monte isi, pa parey avan. Depi ler bann devlopman in konmanse la lot kote la, lanmer plen, delo i vid tou isi. La ki landrwa pe netwaye pour konmans konstriksyon, i alor reste pour vwar si e koman lotorite pou revwar sa proze lotel. E nou'n kontakte Minister Lanvironnman pour en interview pour zot kapab eksplik travay ki zot in fer lo sa size devlopman Anse La Mouche, me en o zofisye laba in dir ki pa pou fer komanter lo la akoz lotorite Planning in fini prezant pozisyon gouvernman a sa moman. Proze dlwa bidze pour sa lannen pou prezante devan Lasanble Mardi le 16 Out par Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan. Sa i pou en sonm en pti pe plis ki 11 bilyon roupi. Pour rapel ki sa proze dlwa ti ekspekte prezante Mardi sa semenn, me sa ti ganny anvoye apre ki Minis Hassan ti'n annan enn son kontak pros ki ti'n teste pozitiv pour COVID-19. Lo kote sports, nou konmans avek enn nasyonal, selman de atlet Seselwa ki'n kalifye pour Zwe Olenpik an Zilyet an Zapon. Sa i le de meyer atlet lannen 2019 ki Felicity Passon ek Rodney Govinden. Me dapre Prezidan SOCGA, Antonio Gopal, i reste ankor sans pour lezot atlet Seselwa o nivo kapab kalifye. Premyerman, partisipasyon, nou pou partisipe parski i tou drwa tou bann pei pou partisipe e anmenmtan lenvitasyon i pou vin pou tou pei. Par egzanp, dan sitiasyon kot nou pa fini ganny kantite dimoun ki kalifye, me nou kapab touzour ganny sans pou partisipe atraver bann kekfwa seleksyon dan bann kantite diferan disiplin kot napa bokou dimoun ki kalifye, alor nou kapab ganny bann sans pou partisipe. Tan nou serye dan nou preparasyon, me nou konnen ki difikilte nou ladan. E lenformasyon ki mon annan, se bann atlet, zot pe train, akoz i annan serten sitiasyon. Par egzanp, si nou get pou lavwal. Lavwal napa divan la. Zot pa lo lanmer, me selman zot pe fer zot bann aktivite fizik. E naze osi, nou aprann ki nou bann nazer, zot pe train, e atletik osi, nou aprann ki zot pe train. Kote nou de meyer atlet ki'n deza fini kalifye pour sa prosen Ze Olenpik, eski Sesel i annan sans pour li ganny lezot atlet dan sa Ze Olenpik ki pou fer Tokyo an Zilyet? Ki apel University Participation oubyen Universal Participation la. Komite Olenpik Enternasyonal i fer sir ki tou pei i annan en serten nonm partisipan ki partisipe. I pa ki pou vin, i annan en atlet ki pou vin partisipe, me i donn nou sans de trwa atlet partisipe. Me natirelman, i bann atlet ki annan en serten nivo, i pa pou zis donn nou atlet ki napa nivo. Sitiasyon i ouver osi pour bann ki pa lo scholarship osi, akoz si en dimoun i kalifye oubyen i ganny lenvitasyon, kantmenm i pa lo scholarship, i pou partisipe. Si bann pei i ouver, e apre i ouver bann kalifikasyon, i annan bann kalifikasyon ki pa ankor fini. Alor, toultan bann atlet i annan sans pour li kalifye, parski kalifikasyon pa ferm, i ferm pre ek Ze. Konpran? Ziska dernyen moman, alor, i donn nou sans. Si i ouver, nou bann atlet i ale, i al compete, i kalifye. Konpran? You never know. Avan termin bilten, annou revwar bann gran tit. Lotorite Lasante i konfirmen ki en ka lanmor ki ti arive semenn pase i lye a COVID-19. Antretan, 46 nouvo ka in rekorde ozordi. En pti pe plis ki lanmwatye dimoun ki ti'n pran zot premye doz vaksen Sinopharm in al pran zot dezyenm doz. Gouverner Labank Santral i met lanfaz lo lenportans ki bann labank i kontinyen donn kliyan servis atraver lezot platform elektronik. Plizyer biznes i eksprim konsern ki zot biznes i kapab fermen si zot pa ganny permisyon pour reouver apre revizyon ki Minister Lasante in fer. Travay in konmanse lo sa morso later Anse La Mouche kot en nouvo lotel pe al konstri. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC.